बेफोरखौ फिदिंनांगौ आरो गासिखौबो नै वाव नायदो भिउआ बया सिबिननि कासिव बाना दोनजोबनो ओया हेभि खामानि ना गुड मर्निं लोगोफोर नोंथांमोनखौ आसा खालामो मोजाङैनो दं होननानै आरो दिनै एकदम बिराद बेरेफुंजा फुंजानिनो ब्लग भिडिअ बानायबाय नोंथांमोना मिथिखाबाय जानांगौ टाइटेलखौ नुनानै गामिनिफ्राय ओंखारबोबाय न'निफ्राय जों गामिनि दालां नायनोबा दिनै फुंनिफ्रायनो ओरैबादि सान्दुं आरोना हेभिथार आरो बोथोरानो एकदम बरिया दैज्लांनि मानसिफोरा हालेवसोबाय नै हालेव एसेबो दायो थांबाय थानोसै जुदि नोंथांमोना आंनि भिडिअ नायनो इन्टारेस्टिं मोनो आंनि भिडिअखौ जोबजासिम नायलांबाय थाबानो जाबाय दायो जोङो सफैबाय आरो माने अरुणाचलाव सफैग्रोबाय ओमफ्राय दायो मोननै मोनथामसो रिल्स बानायना लानो नागिरदों जों मामामोनखौ नेगासिनो आरो मामामोनबो फैगासिनो ओमफ्राय एसे ससे नेगासिनो दायो जों नै अरुणाचलाव मोनबाय माबायदि जायगाखौ भिउ नायना लाबानो जाबाय नै अरुणाचलखौ बिराद हेभि दा जायगायानो थान्दा थारागासिनो सान्दुं गोसाबाबो बार खोलो खोलो बारबाय थायोजे ओमफ्राय नोंथांमोना नायलांबाय थाबा जाबाय दिनैनि भिडिअखौ ओमफ्राय जोंहा आब'आ राजबंशीजों हाबा जादों आरोना ओमफ्राय बिनिनो फिसालानि ओंखाम दौनो थांगासिनो दायो ओमफ्राय सब हारसाजों साब्रादों आरो ओमफ्राय मा होनो ओंखाम दौफेराखै दा फार्स्ट टाइम माबा जेबो मोनजायानो जायो ओंखाम दौग्रा मानसि ओमफ्राय ओंखाम उखैनो हास्लाबथारला न'आवथ' दा फुङावनो जायो नालाय नोंथांमोना दिनैनि भिडिअखौ माबायदि मोनो नायलांबाय थाबानो जाबाय आरो सोरबाफोर ओंखाम दौनाय नुफेराखैबा नायलांबाय थाबानो जाबाय आरो सेंग्रा सिख्लायाथ' बांसिन नायखायो नालाय आंनि भिडिअखौ जाय नोंथांमोना मिथिया नायनानै लायलांबाय थाबानो जाबाय आरोना ओमफ्य नोंथांमोना नायबाय थादों जों दायो इन्स्टायाव पस्ट खालामगोन आं बेयाव रिल्स बानायनायखौबो पस्ट होनायखौबो नोंथांमोना नायबानो जाबाय रैमाल' बर' सार्च खालामनो मोनखागोन आरो इन्स्टायाव जाय बांसिन फल'वार्स दं बिसोरो Maki korle, bele korle, le. Tenang korle. Oh, tene bar na akhirnya handur neona. Akhirnya handur kembali obi masih gede dang ini. फैसाबो होगोन लेखाबो होगोन बिदि गासिबो होगोन आरो जोब्बाथाय लांनांगोनलै हालेवनो ओया हेभि खामानि ना टेक्लु क्लुनो दायो जों आयंनिफ्राय फैनानै मा मोन्दों जामोन होमबा मोन्दों मा उमा बै मोन्दों गोबां मोनसे गुनियाव दसे बेरायफैबाय आरो जायगाया बिराद मोजां दासो बानायगासिनो आरो ओंखारजोबाखैनो बेफोर लामायाव खामानि दंबावो ओमफ्राय ओरै ओजों मन्दिराव खामानि दंबावो आरो ओमफ्राय जेसेबां हायो एसेबां देखायलांबाय थाबानोसै ओरै दंबावो आरो नै सब बानायबाय दंबावो आरो दासिमबो ड्र'नजों नायबाथाय हेभिथार नुयो खिन्थु
pura budak gini berat mana berat gitu dah na budak hari ini ya ini gila pun mana kesin sih hari saya gini nggak pun bro gitu mana gitu nggak ser feeding nak kan ser ramban nak mah itu ke feeding nang gua kasih kau nih dan nang opini siapa itu feeding sudah nang gua ini mana dah itu mana ini sob nih Bradley sudah sekarang bisa menjebak mbak tak sak makan jeng masih pedung was tentang lebih lek kaman mon juga berat gitu rasanya nih tadi jeng lesu kau na gitu nih lagi per masih pedung sekarang berat kau na sans mana kira kan sos kita apa belajar hampir tak nelu gini hater lah nah lesu aman ini tuh gitar dia sampai kau mana tuh gitar aneh bibar bari pada dah bisa tuh aja ber ibu kita nih mesin dah pada hebitan dulu Biar apa di pera? Lesu akan tu bidi mana le? Modem lu sekarang bang mereka di luar. Biar lesu kita bahkan, sob lesu kita. Ayo, singa senglai mah ini kan, modal ni. Wow. Nai depi wa, poya bodia. Nai lah. Foto pun dirasain. Sabar. Kerja kau ada. Sekolah jaga sinar nak kelas sampai ini foto pernah. Isna dress awal dia. Heavy bitan dress ah. Sekolah jaga sinar ya ni. Sob les warna lingkur kejar saja. Sob les sebagai gue pernah saya kasih ber. Les warna lingkur kejar. Sekolah mana kasih ni baik dia. Ni yang kamu jaga kejar na. Tuki keraba. Iman gua mau apa dikan di sana sipur bisa. Lesu sana ban lepri ya une. Tuh ya sini ini kau tuh apa. Toklu kan harus di dalam karena kasih gue. Dress asli nama lepri mudang. কিন্তু এবার গরম mau apa dikan betul kami cina. Meli suka pada mana jadi juga kaya rasa kasih narna. Serba pun nulis juga bayi paro mana kau siapin. Lesu muda kamana kasih beles lo. Poya heavy nih kan mana? Ikse kasih dong karena berat musang. Dekatnya orang senang kasih. Itu ini bandingnya kita kasih berkasih wah. Ini pagi gitu dikebiri. Feeding entah. Nah kasih betul ya? Apa nih? Oh itu kasih dan nih ini andas. Andas na? Angkat dulu nih. Kasih deh kandang kasih. Si bin ni kasih mana dulu ni. Pisah. Kasih pada. Gidi terdong ada kasih wah. Bedor sama dia kerana. Saya bedor sama dia pada. Mana les subi bang saya tang dulu kan ni. Bang tereman sih habis ni lah. Lagi di area na. Tempat yang sini. Lama-lama kumpul guys juga benar nih bayar bursa ini kayak kambing di saya rasa nunggu sana dari saya kalau udah bilang mau pilih siapa berpas yang balik deh